Di ma nyo tingga kini? Samo-samo OTW, Pak, ya, dulu lah. Dulu lah. Kadang-kadang iyo, dayu ko mah, diambiaknyo jo batu. Batu. Kadang jo oto ambiak. Oto. Banyak. Di sudi tu makan lah. Iyo, di sudi tu makan. Awak lah kawan, kan? Awak lah. Kami lah, masa iyo. Oh, mirip bos. Iyo, tawarin. Ah, Dayu. Kalau hari Kamis, mirip bos. Ndak mirip bos lah, minta. Kalau minum, mabuak lo iko. Jan kato lo leh. Cak mirip bos. Ni aku tak ada situ. Aduh. Jadi, ni aku yang tak apa ini. Aduh. Itu lo, tambah itu. Tambah ganduik, bakal lain. Lari apa? Masuk dalam 10 masak tu, kan. Cici dan Azanul. Eh, salat, salat lagi. Matikan HP-nya dulu. Bahaya lu tu. Eh, Azanul. Ada salam, salam. Hah? Apo? Pasan minum. Pasan minum. Awak jago lagi. Pisang, pisang Abdallah minta tadi. Jangan, jangan, jangan. Goyang apa namanya? Hah? Goyang apa namanya? Iyo, kuah dia tadi. Wah, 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 ini ada pasonnya tu. Aduh, lagi aja. Ayo, kan ada apa ini tu dah. Apo painyo tu dah? Mantik apo ini ya? Ado dari nan sapan-sapan makan tadi mah. Ah, awak ka mauju-uju lalu, lalu, kan? Ah. Di pos apo tu lah. Eh, dulu ya. Ah. Iyo. Hah? Ndak, dia pun macam tu, iyo. Pikiran ni dulu sampai jam 11. Cuma kecek Erik tadi, "Ini sakali ya, Bang, tu." Ya sudah, nah, itu lah, Bang, Bang, tu. Jadi, kau siapa tadi? Aduh, hancur. Ado baju abu-abu di kantua, mah. Yo, baju bola. Banomor tu, tak? Hah? Banomor tu. Banomor. Ado lo kostum yang ndak banomor ni, yang mode ukiran batik. Bang, abang bawa se, apo, saraku tu, bawa. Bawa se. Ha. Migrasi agama kita tu, jadi. Iya. Yang tu saya lah nak, si agama tadi tu. Kalau yang baju-baju, ada, hancur tu. Yang itu yang di zaman Pak Dani lah, kan? Yang mana tu? Yang tu. Imigrasi Agam tu lah. Awak balang juo, ndak salah yo, Bang. Banyak. Oh, yo, solat lah. Tadi masih badan tu. Acara Kamis. Kosong siap. Jadi yang di Padang tu dah, yang urang Padang tu, Komandan Alek tadi tu. Tadi tu. Jadi?